El bruxismo es un patrón parafuncional que tienen tanto niños como adultos, pero al final es muy común en los niños, sobre todo cuando le están eructinando los dientes, que durante la noche o incluso durante el día escuchemos cómo el niño realmente está rechinando los dientes, que aprietan y hacen como un ruido muy fuerte y al final nos puede generar incluso hasta incomodidad. Esto es el famoso bruxismo. Entonces es importante que en estos casos no nos asustemos porque al final es algo totalmente normal que los niños los puedan tener. En el caso de que el niño pueda presentar ciertas molestias o dolor, es importante visitarse con el especialista de articulación temporomandibular.